Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak polepszyć jakość obrazu na zwykłych monitorach 2K, 4K, z których korzystacie na Macu, na Hackintoshu. Pewnie czasem zastanawialiście się, dlaczego jakość obrazu na iMacach czy laptopach Apple'a jest aż tak dobra. I tutaj nie ma cudów, ponieważ Apple stosuje technologię HI-DPI. Technologia ta nie jest wynalazkiem Apple'a, występuje ona również w sprzęcie PC, ale w bardzo ograniczonym zakresie. Generalnie polega na tym, iż 4 piksele definiują 1 piksel. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć na temat tej technologii, to zachęcam do obejrzenia mojego odcinka, który nagrałem parę lat temu. Jeżeli macie jakiś właśnie monitor taki 2K, 4K albo na przykład Hackintosha, laptopa, gdzie jest rozdzielczość 2K czy 4K i ten obraz jest za mały, zbyt słabej jakości, to ten odcinek będzie na pewno bardzo, ale to bardzo pomocny. System Magos Sequoia. Wchodzimy teraz do preferencji. I w preferencjach obrazu ja tu mam monitor 2K, rozdzielczość 2560 na 1440. Są jakieś rozdzielczości, są rozdzielczości skalowane, ale nie ma rozdzielczości HI-DPI. Dlaczego nie ma? Ponieważ monitor ten nie jest oryginalnym monitorem Apple'a. Te rozdzielczości są jakby tutaj ukryte, ale można je aktywować. W jaki sposób? Najpierw wchodzimy do terminala, otwieramy terminal, następnie musimy tutaj zastosować taką komendę specjalną. Kopiujemy sobie całość tego tekstu, wrzucamy do terminala, dajemy Enter. Teraz restartujemy komputer, otwieramy znowu wyświetlacz preferencji i zobaczcie, pojawiła nam się rozdzielczość HI-DPI 1280 na 720, czyli tak mówiłem, 4 piksele na 1 piksel, wszystko jest dzielone jakby przez 2. Natomiast jest to fajna sprawa, owszem, i zobaczcie teraz, jaki jest ten obraz na monitorze 2K u mnie tutaj. Przestrzeń robocza jest duża, ale wszystko jest małe. Jakość, jest jakaś jakość, ale nie idealna. Natomiast jak przestawimy na HI-DPI, to zobaczcie, co się dzieje. Jak bardzo wykładzone są te czcionki, są tu bardzo idealne. Takie jak na wyświetlaczu Apple'a i dokładnie o to nam chodzi. Natomiast jest pewien minus, mianowicie przestrzeń robocza nam się bardzo zmniejsza i chcemy teraz uzyskać rozdzielczość pośrednią Full HD, również HI-DPI i w tym celu stosujemy program Switch Res. Możecie sobie ściągnąć tutaj wersję testową. Ona działa z jednym ustawieniem bez konieczności zakupu. I właśnie na tym programie ustawimy sobie rozdzielczość HI-DPI, ale trochę większą, mianowicie 1980 na 1080, czyli dobra jakość, ale również większa przestrzeń robocza. Tutaj będzie 2 piksele będą definiowały 1 piksel, także nie taka natywna, ale jednak. On wszedł tutaj ten program do preferencji. Tutaj sobie jeszcze ustawcie, zainstalujcie ten Helper Tool. Musi być zainstalowany. Tu jeszcze można ustawić, żeby program nam startował wraz ze startem systemu. I klikamy tutaj na Launch Demon i program startuje.
Jeszcze sobie zresetujemy komputer tutaj dla pewności. Ale przed tym zobaczcie tutaj rozdzielczości, które tutaj są. No są takie mniej więcej jak w preferencjach. Jest tryb HI-DPI, ale 1280 na 720. My chcemy dostać 1920 na 1080 i w tym celu musimy tutaj zrobić pewne ustawienia właśnie w tym programie. Po restarcie znowu wchodzimy do Switch Rex i robimy dodatkowe ustawienia, aby rozdzielczość była Full HD HI-DPI. Klikamy na monitor, tutaj na Custom Resolution. Tu dodajemy rozdzielczość. Jest to rozdzielczość skalowana. Wpisujemy tutaj rozdzielczość 4K. Mamy monitor 2K, wpisujemy rozdzielczość 4K. Jeżeli będziecie mieć monitor 4K, musicie wpisać rozdzielczość 5K. To jest taka wirtualna, większa rozdzielczość właśnie w tym celu, aby uzyskać Full HD. Zapiszemy sobie ustawienia. I musimy zrestartować komputer. Po restarcie zobaczcie. Mamy taką rozdzielczość wirtualną 4K na monitorze 2K, ale co jest ważne, jest rozdzielczość HI-DPI 1920 na 1080, czyli taka, jaką chcieliśmy mieć. Tu są jeszcze te niższe rozdzielczości HI-DPI, ale one nie będą nas interesowały. I teraz zobaczcie, jak przestawiłem tutaj na tą rozdzielczość, jaki jest obraz teraz. 1920 na 1080. Nie wiem, czy będzie tutaj to widoczne, ale myślę, że tak. Jakość tej czcionki jest lepsza. Zdecydowanie o wiele bardziej wyraźniejszy obraz. Bardziej przyjemny dla oka. No cóż, i to wszystko w tym odcinku. Zachęcam jeszcze do korzystania z naszego serwisu Hackintosha, gdzie instalujemy różne systemy operacyjne Maca, ale również możemy złożyć dla Was cały taki komputer. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania następnego odcinka.